Nú, verið velkomin. Það áformað hjá okkur að halda þessu áfram í vetur, þessum sagnastundum. Það verður sennilega ein fram að áramótum og svo kannski nokkrar eftir áramótin. Þessu verið vel tekið, þetta svona bara frjálslegt og einfalt framtak hjá okkur gera þetta og það hefur verið alltaf þó nokkur athygli á þessu. Sko, það alveg að nóg að taka og við erum að svona, það verið að gauka á okkur efni og við eigum bara alveg hreint ágætt efni inn í veturinn, held ég. Núna þá erum við að tala flug og hérna stríðsárin og það svoleiðis ég ætla aðeins að áður en að hann Doddi byrjar segja okkur frá því sem að þeir bræður hann og Ólafur Marsteinssynir hafa verið að gera og safna það sem kannski má segja flugatvik þá ætlaði ég aðeins að reyfa sko flugmálum hér á þessu svæði. Það þannig að í byrjun stríðsins þá allt í einu kviknar flugið hér mjög bratt og það dálítið merkilegt þegar maður hugsar lítið tilbaka að á fjórum árum þá eru byggðir fimm flugvellir hérna á Suðvesturlandi. Það byrjaði Reykjavík og hérna á Skaganum, Skagavöllurinn, Garðskagavöllurinn og það í Kaldaðanesi og svo Partison og Keflavíkurvöllur sem hét og heitir reyndar ennþá hjá Bandaríkjamönnum Meeksvöllur, Meeksfield. Og það náttúrulega þannig að flugið varð strax svo mikilvægur hluti af stríðsrekstrinum að það var óhjákvæmilegt að henda sér inn í þennan heim og Bretinn, það má segja það, Bretinn hafi svona staðið undir Garðskagavelli og Reykjavíkurvelli og Kaldaðarnesi en Bandaríkjamenn alfarið undir Partison og Meeksvöllunum og ef við byrjum á upphafi stríðsins þá búið innan við 100 sinnum að reyna að fljúga yfir Atlantshaf í upphafi stríðsins og cirka helmingur þeirra tilrauna tókst. Þetta sé svona þarna í byrjun 40 kringum 1940. Þremur árum seinna þá fara söma daga meir en 100 vélar hér um öllin. Og Eisenhower segir það í æviminningum sínum, við hefðum ekki farið inn í Normandí ef það hefði ekki verið Keflavík. Og það náttúrulega liggur þannig í hlutunum að það var ameríska efnahagskerfið sem sigraði stríðið. Og þetta ótrúlega afl sem áttu til þess að búa til tæki og fara hérna pumpa þeim inn í Evrópu, svo má segja. Og það var þannig að það var líka þeir sko þá þurfti að millilenda. Það var í Nýfundalandi og það var í þess vegna í Grænlandi og hér. Og þeir fóru líka með Asoreyjar en einhverju hluta vegna varð þessi leið til veðurs og til kringustæðina valin. Og svo eftir stríð þá það yfirleitt herflugmennirnir sem að fara inn í farþegaflugið og transportið og þeir þekktu Keflavík. Þá hefðu þeir mikið meira vald á sinni vinnu og völdu Keflavík og því frá að segja að frá því að Keflavíkurflugvöll sem vígður í apríl 43 var til og Bandaríkjamenn ráku hann fram til ársins 2006
þá var þetta alltaf sko með fullkomnustu völlum í heimi. Það var engu til sparað. Þetta voru 30 kilometra langa brautir. Það voru eftir sem þurfti margar áttir á sínum tíma og það var öll aðstaða. Og þess vegna varð þessi völlur strax út frá öryggissjónarmiðum og öllum möguleikum fýsilegur fyrir flugið. Og ef við bara stiklum mjög hratt inn í nútímann, þá það þannig að okkar líf hér í dag á þessu svæði, það markerast kannski mikið meira af tilvist flugvallarins heldur en að við áttum okkur á eða bara kannski skynjum. Og það má alveg hugsa sér það hvernig byggð hér og atvinnuhættir og annað hefðu litið út hefði það ekki komið til. Þessi aðstaða og stundum skapast tækifærin út úr átökunum og hérna sko þegar á sínum tíma þegar loftleiðir urðu til í óþökk flugfélags Íslands og pólitíkin hallaðist á sveif með flugfélag Íslands og bolaði loftleiðum út úr sérleifunum sem var undir staðan hjá þeim þegar var farið að fljúga út landið að þá fóru þeir í svona til þess að reyna að lifa af og í reiði sinni að gera meira út á ellendan vettvang og það eru loftleiða menn sem finna upp þetta fyrirbæri New York, Keflavík, Luxemburg. Og það var hægt að afgreiða þetta ákvæðlega naumlega á sexónum á sólarhring en þegar að Monsarnir, Rolls-Royce 400 vélarnar komu sem að flugu jú í 400 mílur klukkstund, 600 eitthvað kilometra, það er réðu við þetta. Og þá kemur upp þessi slaufa, það sem eru taugir viðkomustaða í Vesturheimi og svo í Evrópu og austanverðu og brennipunkturinn hér. Og þetta er undirstaðan undir því þessu miklu ferðamennsku sem er til staðar hér. Ef að þetta hefði ekki komið til, þá værum við sennilega enn með svona eitthvað sem héti ein ferð á dag til Kaupmannahafnar og kannski þrisvar í viku til London og tvisvar til New York eða eitthvað hann. Ég nú fann aðeins að færi til stílinn, en þetta gæti verið einhvern veginn svona. Þannig, en það er mikið alltaf nú ekki verið lengur. En nú erum við komin að því að þeir bræður, Ólafur og Þorsteinn, hafa búið til upplýsingastað flugatvik hér tengd flugvellinum. Það er jú þannig að flug þarf flugvelli og þess vegna hnýtum við þetta hjáldið hérna inn í miðinni seiðina. Þóttir, gjörðu svo vel. Það er komið sæl. Við hérna, eins og hörður í það, þá hérna höfum við bræðurnir sett saman heimasíðu með skrá yfir meir og minna öll flugatvik á stríðsárunum og við höfum einblínt á það. Hérna á bakvið mig er hérna mynd af eina atvikinu sem við höfum rekist á Garðskagaflugvelli og það er þessi vitli flugvel. Og í okkar grúski þá kemur í ljós að hún var að æfa lendingar á þessum velli. Þetta var aldrei annað en varaflugvöllur eða neyðarflugvöllur. Það var engin aðstaða fyrir hérna sem sagt neina viðgerðir eða annað þess að þetta er eingöngu í neyð. Þessi flugvél, hún samkvæmt okkar grúski þá hérna laskast hún eitthvað í lendingu, er hér í nokkra daga og það er gert við hana og hún flýgur svo aftur til Reykjavíkur. En það sem að mig hafi langað að segja ykkur frá í dag, það er fyrst og fremst Fagradalsfjall og síðan hershöfðinginn Andrews og flugvélinn sem að hann fórst með, aðeins heimasíðun okkar, stríðsminjar, og svo minnisvarðan
Og ef þið hafið áhuga og nenni að þá ég líka með hérna svona 15 mínútna heimildamynd sem að bandaríkjamaður Jim Lux gerði og fjallar akkurat þetta samatriði. En ef við byrjum á hérna Fagradalsfjalli, þá verðu þrjú flugslys í Fagradalsfjalli á stríðsárunum. Það fyrst að nefna sem sagt Sunderland flugbát sem að hann Karl Smári þekkir söguna sjálfsagt miklu betur heldur en ég og hérna væri kannski gaman að spjalla við hann og fá hann til að segja okkur aðeins frá sinni lið því að og við komum aðeins betur að því á eftir svo það þessi Martin Mariner flugbátur Og svo það Consolidated Liberator flugvélin því að það flugvélin sem að hersæðingin fórst með. Þetta eru sem sagt hérna Short Sunderland, Short framleiðandi vélarinnar og þær voru kallað Sunderland. Svo það Martin og þessi hérna Mariner og Consolidated hérna framleiðandinn á þessari Liberator vél. Þarna sjáum við kort af hérna Fagradalsfjalli og Þetta hérna Liberator vélin sem að hersveðingin fórst í, hún hérna, þetta kallað kast hérna, kast eða kastið. Þetta Sunderland flugbáturinn, hann hérna talað að hann sé undir langahrygg, nei hérna langhól, það heitir langhól, það hæsti hluti Fagradalsfjalls og svo það langi hryggur sem hérna. Og hann komst hérna í fréttina því að þarna var ein gönguleiðin þegar að fólk var að fara að sjá gosið, horfa á gosið. Fagradalsfjall, sko, það ekki nema bara stutt síðan, fjögur ár kannski, að ég þurfti bókstaflega að benda heima fólki á hvar Fagradalsfjall var. Bæði náttúrulega ef keyrir Reykjanesbrautina þá rennur þetta svolítið saman við fjallgarinn og í fljótveitum og áttar ekki alveg á því hvað Fagradalsfjall. Þar ekki Faridalur ekki í fjallinu heldur hérna norðaustan í fjallinu. Fagradalsfjall hérna sem sagt var þarna mjög þekkt. Hérna sjáum við mynd af hérna Sunderland flugbátnum. Þetta stórt og mikið faratæki. Vó sennilega 26 tonn þegar hann var að fara af stað sem að þykir reyndar ekkert mikið í dag. Farþegaflugvélarnar sem við erum að horfa á hérna alla daga þær eru svona 80-90 tonn og fljúga bæði lengra og hraðar. En hérna ber heimildum ekki saman ekki atburðin þannig með áreksturinn og slysið heldur framhaldið. Í okkar gögnum þá kemur á daginn að aðstoðaflugmaðurinn sem að hét Dewar, hann hérna sleppur nokkuð vel frá þessu. Hann bjargar félögum sínum, þeir voru 13 borð og hann bjargar félögum sínum út úr vélinni, hún náttúrulega með sprengjur og byssukúlur og fullt af eldsneyti og hann dregur þá í skjól og svo segir sagan að hann hafi labbað niður í Voga af því að hann sá ljós þar. Síðan getur Karl Smári sagt okkur allt aðra sögu af framhaldinu og verður til að segja þá sögu. Já, ég bara komu hérna bara óvart, sko, ég bara mani ekki alltaf hlutina. En hvað heitir hann aftur sá gamli í Vogum sem er nú lifandi ennþá og ég tók viðtal við og skrifaði mig heima í best. Hann 94 ára, ég veit, var nú Keflavík flugvöll í áratugi. Hann sagði mér söguna, sko, hann var heima drengur í Vogum. Og hann, þetta var hann í allir, og hann segist það verið að sagði mér að hann hefði verið farið með kýrnar
Ég veist það alltaf svolítið ótrúlegt að það færi með kýrnar í apríl og þá svo snjólétt hérna, en hvað það? Hann sá nokkra menn koma gangandi ofan frá Hvalfjarðarfjalli í átt til Voga, því að eins og Þorsteinn segir, það var ljóst þar. Þeir höfðu gengið þarna þvert yfir sprungusvæðir eða sko, þetta erfitt hraun að ganga yfir, marga klukkutíma. Þeir voru allir mjög slasaðir þegar hann hitti þá. Og hann fór með á heim. Faðir hans hafði verið, var nú ekki heima, en móðir hans var heima. Hún var, eins og hann sagði, hún var vön sláturverkum. Og henni brá þess vegna ekki sérstaklega þó að þeir væru alblóðugir. Og hún gerði að sárum þeirra þarna, bara í eldhúsinu. Og þeir fenguðu sér mjög mikið, sérstaklega eitt þeirra. Því að skinnhúan sem var með, hún var alveg bara föst við hársvörðin. Þeir þurfti að skera húfuna af henni. Og það var, hvort ég að fara rétt með, það var þarna einhver læknir eða hjúkur einhver þarna neðri hæðinni og þau náði í flösku af spritti og hún hellti bara yfir hausinn á honum og þvoði sárin þannig, þeir öskruðu og allavega hana, en á meðan þá var reynt að hringja til Reykjavíkur. Það tók marga klukkutíma, það var svo erfitt að ná sambandi. Og svo náðu sambandi við bresku herinn, hörðustöðarna, og þeir komu, Grétar, og náðu svo í þá alla, meir og minna slasaða. Og ekki verið það að segja, en þessu fólki þetta í Vogum, ég er bara ómyndt að minna hvað heita ég er, einhver af ykkur veit það. Þetta hérna fórstæði í Vogum. Hann var á vellinum í áratugi, hann var rafvirki, starfaði þarna og sá hvað segir við? Munið þið ekki hvað hann heitir? Getur þetta til Hansson Ágórsson? Nei. Nikulás Sveinsson? Þetta var Nikulás. Og hérna, en hvernig stóðu á því að það var nóg spritt til þarna í húsinu? Það var ekki aðkókvæmt, það var ekki drukkið eitthvað. Nei, hann sagði að það hefði ekki verið einmað af landi, þetta var spritt. Það var símstöð í hálfæði. Það var símstöð og þau reyndu að hringja, sko. Spritt er notað til þess að reynsa einn okkar á. Já. Þannig stóð það sem við spritflösku. Nei, ég veit, er tilgáta? Já, en einhvers staðar náði hann í þriggja pela spritflösku og hún bara heldir þessi yfir þá og sóttveinsaði þá og reyði niður lög eða hann, Nikulás og annar þurfti að rífa niður og skera lögkinn á milli þess að reyndu að hringja. En Nikulás var nú hásá að breska flugstjórnin í Reykjavík þakkaði aldrei fyrir þetta, aldrei. Það var aldrei komið neitt. Ég ætla bara að bæta aðeins við, það er svo til furðuleg saga með aðstoðarfluguna. Hann var heiðraður bæði í stríðinu og eftir stríði fyrir þetta frækilega afrek að hafa bjargaðum og sagðist hafa skriðið hérna í innanum sprengjur og bjargaðum út á flakkinu og alla við hana. Þessi frásögn hans er svolítið. Mér finnst hún ekki trúanleg vegna þess að hann segist hafa kastast við áreksturinn upp úr, það er þakgluggi hérna, hann segist hafa kastast upp um þakglugga. Og hvernig mátti það vera ef hann var ólaður niður í sætið? Þá var það skipt með því að þeir voru að skipta um sætið, hann og annar, sem að verði fyrir mér. En ég hefum þessi sagði alltaf mjög ótrúlega að hann hafi kastast upp um þakið og skriði svo innan um sprengju og það voru bæði að springa og allt í logandi þarna og hann hafi dregið á þarna. Svo er annað sem að passar ekki alveg við það sem Nikulás segir, sko, það er fjöldi þeirra sem að koma
í Voga. Nikola segir að þeir voru nokkrir. En það er sagt að þessi aðstofaflöktur hafi verið bara einn. Það er önnur heimil sem að passar alls þetta. En þetta var alveg flækilegt afrið sem að móðir Nikola sem gerði sko að vera þetta klukkutíman saman að bara gera af þeim og beindum sár og bjargaði þeim hreinlega bara. Því þeir voru mjög illa harfið eftir þetta eins og þau getið ímyndað eitthvað. Ég skrifaði grein í heima að bestu þetta fyrir nokkrum árum og kona í Bretlandi sem er mikinn áhuga á flugsögu, hún hjálpaði mér að finna, hún fann svon að þarna eins flugmannsins þarna í þessu og Bretlar hafa tölverðan áhuga á þessari sögu. En mér þykir bara gaman að því að þið skulið vera að rifja þetta upp og svona. Nikulás, hann var búin að segja mér sko aðra sögu frá stríðsárunni þegar hann var vitni að flugslysi sko. Nikulás er, það er massi sem að hann hefur sagt mér og ég ætla að bæta einu við að því muni eftir þegar að flugvél frá flugfélagi Íslands fórst hérna út á flóanum. Bara kom frá Vestmannum og yfir 20 manns fórum, eitt stærsta flugslys. Já, nei, það var aldrei vita nokkana, það er einhverstar, flæti liggur einhverstar hérna út af Vogum, sko. Og þá var Nikulás staddur í flugstöð, í flugturninu. Af því að hann var, og það átti að opna flugvöllin, sko, fyrir þessari vél, af því að það var stendt við og það var önnur vél að koma og hann hefur alveg lýst þessu fyrir mér. Og ég bað hann að skrifa þetta niður og ég á það niður skrifað. Hans frásögn, sko, þannig segja samskipti flugturnsins við flugmannin. Og það kemur alveg í ljós hver ástæðan er fyrir slysið, sem aldrei hefur verið byrkt. Og Nikulás hefur sagt mér það að hann hafi hugsað með það hverjum einasta degi, þessi mistök sem urðu þarna. En aldrei mátti tala um. Og þegar hann var ekki á hernum, það var niður í 40 ár, og hann var yfirmaður sáður flugbrautirnar, þá mátti hann aldrei segja neitt. Hann er alveg þagað þennan atburð og hann er líklega svo eini núlifandi núna sem að veit nákvæmlega hvað það gerðist. Ég byrti það einhvern tíma seinna, ég lofa á því. Ég ætla ekki að vera langorður. Ég kom ekki til að fá mér tesópa en ekki. Takk fyrir. Já, takk. Það er rétt hjá mér að þú gerðir heimildamynd um annað atvik, var ekki? Já. Það er hérna Wellington flugvélina sem fórst á Snæfellsnesi. Já. Og var sýnt í Ríkissjónvarpinu fyrir nokkrum árum. Athyglisvert. Ein aðal heimildin mín var hún hérna í Garðinum. Hún sem að bjó hérna í Skipur. Damar. Já. Já. Þú hérna, sko, þú hérna fékkst hjá mér tölvupóstfang sonar flugstjórans á þessum flugbáti. Já. Þannig hérna komst við kynni við þessa konu þannig á því sem var ekki meiningin á vera að hitta konur í gegnum. En hérna, ef við höldum áfram og svona ég hef aðeins sko stoppað við seinni tíð hérna þessa gömlu flugvélar og þess vegna er ég með sko að hún sem sagt vó 26 tonn í flugtæki, hún náði 340 km hraða og dregnin var svona cirka 2800 km. Það voru notaðar þessar vélar hérna á hafinni kring í hérna kafbáta eftirlit og hérna fylgja skipalestunum. Það var strax byrjað að sigla með varning eins og þið vitið til Englands og svo seinna til Rússlands og alltaf spilar Ísland og flugið hérna stórt hlutverk í þessu. Þessi vél, þetta er Mariner flugbáturinn sem er svo hérna suðaustan í Fagradalsfjalli. Það var einmitt hópur sko meðal annars frá hérna byggðasafninu í
Keflavík og áhuga fólki í Grindavík sem að sótti mótor sem var akkurat í svona gönguleiðinni þegar að gosið stóð sem hæst og þeir forðuðu honum. Nú, svo þetta flugvélin sem í aðalhlutverki. Það voru 15 borð, það eru 14 menn sem fórust og þar á meðal þessi maður, Andrews, sem var mjög háttsettur í bandaríska landhernum eða US Army þó að hann hafi verið sko sem sagt í svona seinni tíð þá var hann í flugher landhersins eða ef að það segir eitthvað og svo ætla ég að segja ykkur frá áhöfninni og aðeins frá flugvélinni. En hver var þessi Andrews? Maðurinn fæddur 1884 í Tennessee í Bandaríkjunum og hann sem sagt pabba hans hermaður og hann fer í herinn og þá í það sem heitir US Army eða landherinn. Hann sendur til í West Point sem hérna herforingjaskóli í Bandaríkjunum og kannist kannski við þetta. Og svo hann sem sagt fer hann í US Army og landherinn. Og sko það heiti af þessum tíma það heitir að cavalry eða það var riddaraliði. Þeir voru bara með hesta og hérna annað. Og þetta er 1906 sem hann þarna. Þá voru hestar í aðalhlutverki í bandaríska hernum. Hann hérna starfar náttúrulega innan hersins í mörg ár og það er 1918 sem hann settur yfirmaður yfir flugvall við San Diego í Bandaríkjunum þar sem að hann hérna hafði sýnt flugi áhuga og þar lærir hann að fljúga og alla tíð hérna, frá þessu hann ötull talsmaður flugs og stórra sprengjuflugvéla. Og nú síðan þarna gegnir hann ótal stjórnunarstöðum innan hersins og svo markvert sem sagt að hann settur yfir það sem að þeir kalla Panama Zone. Ég held nú að Panama tilheyrði ekkit Bandaríkjunum en þeir hafa nú ekki alltaf látið það trufla sig þó þeir ætti ekki landið sem þeir væru með heri í og ég framhaldi að því að þá var hann settur yfir sem sagt Karabíska hafið og allar eyjarnar og meiningin er að skipuleggja varnir sem sagt úr þeirri átt inn í Bandaríkin. Hann þótti hafa gert þetta alveg einstaklega vel og styrmerkilega og sem sagt skipulagið hans sem sagt tekið upp og notað víðar og fyrir það verður hann svona sem sagt þessi þekkti og mikli stjórnandi innan hersins. 1935 að þá tekur hann við og settur yfir hluta af flugher landhersins. Sko, flugher Bandaríkjamanna var ekki sérstakur her eins og sjóher og landir. Sko, það er ekki fyrir 1947 sem að hann verður sérstakur her. En þarna 1935 þá var hann settur yfir sem sagt og hann á að skipuleggja varnar og svona bardaga hluta flughersins. Og hérna þá önnur deild innan hersins sem að sér þjálfun flugmanna og aðföng flughersins. Þetta var ekkert í sérstaklega góðu lagi. Og hann vinnur að þessu í 4 ár að sameina þetta og koma þessu í gott lag og það sem sagt hefur þetta góða lag sem að hann kom á, það hefur bara reynst vel og hann stundum nefndur svona einn af upphafsmönnum bandaríska flughersins. Nú, það til saga það, á þessum tíma þá var hann orðinn lieutenant general sem að svona þriðja hæsta stig sem hún innan landhers Bandaríkjanna. Og MacArthur, hérna Douglas MacArthur sem frægur úr stríðinu og var mest og alfari held í Kyrrahafsmegin í stríðinu, hann vildi fá Andrews til sín
og vinna með sér en þeir voru með sömu tign sem sagt lieutenant general hefði Andrews farið þá var hann þurft að lækka þetta og það passaði náttúrulega ekki í frama hérna gynd eða frama söguna hans þannig að hann afþakkaði það svo það hérna George Marshall sem að við þekkjum hann var sem sagt sko utanríkisráðherra Bandaríkjanna og svo varnarmálaráðherra og við könnumst best við hann við að hann honum eignuð Marshall aðstoðin sem að gjörbreytti ja Evrópu og heilmikið hérna hjá okkur. Gjallið sem skiljaði okkur við fengum Marshall aðstoð en það hann sagði. En þessir fjórir þarna á þessum tíma, þetta eru bara aðal kallarnir í bandaríska hernum. MacArthur sem sagt Kyrrahafsmegin, Eisenhower sem að náttúrulega þekki verður seinna forseti, hann sko í Evrópu og í Afríku og Andrews sem sagt hérna svo sendur til Evrópu þegar Eisenhower fer niður til Afríku. Á þessum tíma þegar Andrews lýkur þarna sem sagt skipulaginu við flugherinn að þá verður hann aðstoðamaður Marshall sem Marshall var þá sem sagt yfirmaður herráðs sko ég kann ekki þetta dálítið snúið svona ég kann ekki að þýða sem sagt en hann yfirmaður sem sagt allra herja Bandaríkjanna og með þarna Marshall og Andrews er aðstoðamaður hans. Það líka svolítið athyglisvert að hérna ef lest sko sögur eða sem sagt ja úttektir bara í seinni tíð ekkert langt síðan ég las heilmikla bók eftir breskan sagfræðing sem að dattur hafði námið nafnið á honum, ég skal finna það eftir. Og hann sem sagt, fer yfir stríðið alveg frá Atinsetta, þetta alveg heljað dóratur og ég viðkenna það, ég kláraði hann ekki. En það hvergi minnst á Andrews í þessari bók. En það, sko, Andrews, hann skipaður yfirmaður herafla bandaríkjamanna í Evrópu, einhvern veginn í oktober-nóvember 1942. Hann kemur ekki til Evrópu fyrir en í janúar-februar 1943 og hann byrjar á því að hann fer að heimsækja allar útstöðar og setja sig inn í málin og sjá hvernig staðan á þessu og sem sagt sko opinbera skýringin á því hvað hann var að gera hér að hann var að sem sagt taka út stöðumála á Íslandi. Hins vegar vitum við það núna að hann var á leiðinni til Bandaríkjanna. Og þetta gerist sem sagt 3. maí að þessi flugvél ferst hérna í Fardalsvelli. 12. maí hittast í Washington sem sagt Roosevelt, Churchill með sitt herráð og þar voru þeir að taka, við vitum það núna að þeir sem sagt að sem var rætt var þá sem sagt sko innrásinn sem var seinna í Normandí það ári seinna 44 og svo var fjallað innrásina í Sikiley Churchill var mjög heitur fyrir því og hugsaði að þannig að það myndi hjálpa að þá þurftu þjóðverjar að dreifa kröftum þeir voru í Rússlandi og ef að þeir gerði innrás á Sikiley og Ítalíu að þá myndi það þurfa að taka sem sagt mikinn afl frá þjóðverjum eða þurfa þannig að og það varð sem sagt í júní að þá var gerði innrás á Sikiley. Nú já Andrews talaði alltaf fyrir því að hérna að það ætti að smíða mikið af stórum sprengjuflugvélum. Og þá var sem sagt bara til þessi B-17 sprengjuflugvél sem að við þekkjum sem fljúgandi virki og er svona sennilega önnur frægasta flugvél á stríðsárunum.
Hitt hugsanlega hérna Spitfire flugvélin sem að Bretarnir áttu. En ég kannski komið hérna aðeins fram á mér. Hef ekki bara að segja þetta gott. Já, endilega, sko, ef þið viljið spurja, ég tala ekki leiðir þetta, eða bæta við, endilega bara að lífga bara upp á þetta og hérna, og gera þetta bara skemmtilegra. Já, það eru hérna tvær sögur til af Andrews, þar sem að hann að berjast við, það svo skrítið að það heilmikil pólitík í herjum eins og annars staðar og hérna yfir menn Landhers og Sjóhers, þeir voru ekkert spenntir fyrir flugin. Það bara alveg sko, sannleikur að þeir voru bara ekkert spenntir fyrir þessu. Það hafði engan áhuga á þessu. Þannig þetta var heljabarningur og Andrews tók heljar áhættu í tvígang þar sem að voru stórar heræfingar við Bandaríkin, þá voru þeir að undirbúa varnir og eitt var að hann hérna sem sagt sko austamegin þá er verið að flugmóðuskip sem að var sko þetta var æfing og hann sem sagt sendir sprengjuflugvél sem er náttúrulega langt á undan sjóhernum að komast að skipinu og finna það og sprengja það eða sökkva því. Og annað tilvik setna er svona stóræfing og aftur fer hann og hann sjálfur borð. Hann sem sagt var aðstoða flugmaður í þau skipti og hérna hann sjálfur borð í báðan tilvikum og hann fær bara bátt fyrir og hann bara lækkaður í tegn og það átti að íta honum út í hopp því að sko yfirmenn Sjóhers og Landhers, þeir voru bara ekki trifnir að því að væri verið að skemma svona æfingarnar þeirra, sko. Og en Marshall sem sagt kippir honum hérna inn aftur og hérna hafði tröll að trúa á honum. Og ábyggilega hérna reyndist rétt að sko flugvélarnar náttúrulega spiluðu alltaf stærra og stærra hlutverk í hernaðinum í Evrópu. Þá það hérna áhöfnin aðeins á þessari flugvél. Þeir sem sagt störfuðu í flugu frá hérna út frá frá Suður Englandi og yfir til Evrópu og hentu þar sprengjum í gríð og erg eins og þeir gerðu og bæði til að skapa hræðslu og glundroða meðal íbúana í hérna Þýskalandi og svo var þetta náttúrulega gert í Frakklandi og Póllandi alveg miskunnarlaust. Og svo var líka náttúrulega verið að eyðileggja verksmiður og hérna birgðastöðar og annað. Þeir fóru líka niður til Afríku og voru þar í einhverja mánuði með þessa flugvél. Og þar tóku þeir þátt í stríðinu í Egyptalandi. Nú flugstjórinn og hérna Shannon og þótti nokkuð góður. Áhöfnin var heppin, meiri sé svo heppin að í slysinu þá lifði Aisel, stjelskyttan, hún lifði af slysið og það var í annarsinn sem hann lifði af flugslys. Hann hafði verið í Afríku og þar var flugvél skotin niður og hann, þannig að hann var ekki hvað segir maður, feigur frekar en þegar að hersöðingin mætir sko þeir sem sagt hérna eru fyrstir til að klára 25 leiðangra og það snerist það að herskilda flugáhafna á sprengjuflugunum voru 25 ferðir. Það kom til vegna þess að afföllin voru svo gríðaleg að það var ekki nema einna hverjum 5 sem kláraði 25 ferðir. Hugsa ykkur, það bara einna hverjum 5 sem komst í gegnum þetta. Og þá styttu þeir sem sagt þetta niður í 25 ferðir, þannig ef þú kláraðir það þá máttir þú fara heim ef þú vildir eða halda áfram.
Þessir menn og þessi flugvél sem að fekk gælunafnið Hot Stuff, ef þið googlið Hot Stuff þá fáið þið upp hérna sko diskolag með Donny Summer en ekki þessa flugvél, það þarf að leita aðeins meira. Og hérna, þess að þeir eru valdir til að fara heim til Bandaríkjana og fljúga Bandaríkin, stappa stáli í fólki því að þetta náttúrulega voru í 1943 og það var ekkert á hreinu hverju væri að vinna þetta stríð á þessum tíma. Og svo þurftu áttu þeir að selja þessi stríðskuldabréf eða warbond sem að þurftu náttúrulega til að þurftu einhver að borga alla þessa framleiðslu og þar á meðal voru þeir að selja þessi ríkisskuldabréf. Þeir ná því ekki. Þeir náttúrulega flugvélin fest hérna á leiðinni. Seinna að þá önnur flugvél sem að fær þetta hlutverk að fara til Bandaríkjana og hérna fljúga Bandaríkin þá flugvél og þá flugsveit var gerð kvikmynd og það hafði verið skrifað af bækur og þeir sem sagt nutu góðs af því. Þeir kláruðu 25 ferðir en þeir gerðu það ekki fyrir en seinna. Kannski ein ástæðan fyrir því, ég kem kannski betur að því eftir. En svo þarna aðdóðsend sem er sett þarna golfvöllur í Texas. Þá komum við hérna í nútímann og það sem gerist þegar að hérna þeir eru að fara til Bandaríkjana, þá vill hersöðingin fara með þeim, vill fá að sitja í. Og þeir mæta þarna, lenda á einhverjum flugvelli ekki langt frá London, sem heitir Bovington og er að sækja hersmanninginn. Þá hann bara með fullt af mannskap með sér. Hann með aðstoðamenn og það þarna biskup og tveir prestar og það bara ekkert pláss fyrir allt þetta fólk í flugvelinni. Þetta náttúrulega sprengjulvel og þannig að það verður að skilja fimm eftir úr áhöfn vélarinnar í Bandaríkjunum, nei í Englandi, til að gera pláss fyrir gestina. Og einn af þeim sem var skilin eftir heitir Robert Jacobson eða Jacobson og er golfáhugamaður eins og Jim Lux félagi minn sem að hérna ég kem betur að seinna. En hérna þessi Jacobson hann sem sagt vissi það að Jim Lux væri mikill áhugamaður sögu flugs á stríðsárunum og biður hann að kíkja aðeins á þetta fyrir sig hver afdrif þessara hérna vélar varð og svona fólksins og eitthvað svona. Og Jim fer á stað og grefur þá þetta upp að hún þessi vél er fyrst til að klára þessi hérna þessa 25 ferðir. Og eitt og annað svona kemur í ljós. Það annað svona tilvik sem við þekkjum og að það hérna, þið munið þegar að Clint Eastwood mætti hérna og var að gera kvikmynd í Sandvíkinni, að þá fjallaði það hérna landgönguliða flokk sem að reisti fána og hæð á eyju í Japanshafi þegar þeir höfðu náð hérna, veginu undir sig. Ég man ekki hvort hann hafi heitað Iwo Jima, þetta geti nú verið svona ennsk framburður á nafninu Iwo Jima. Og hérna kvikmyndin sem hann gerði, Flags of Our Fathers, eða eitthvað svona, það hún fjallaði sama fyrirbæri. Það var þessi hópur af landgöngliðum, hann er tekinn, það er farið með á til Bandaríkjana og þeir eru svona hetjur og þeir eru að stappa stáli í fólkið og hérna segja fólkinu að við séum að vinna þetta og selja stríðskuldabréf. Þeir voru nú ekki allir sáttir við það verkefni skils mér og hérna það fór nú kannski ekki alveg vel hjá þeim öllum en þetta er sama fyrirbæri sem að þessi flugvél Hot Stuff átti að fara í. Að hérna það var svona áróðusdeild hersins sem að skiplaði þetta. Að þessum flugvélina. Mér finnst það orðið dálítið spennandi. Þið sjáu þarna að það hefur verið smíðar 18.200 stykki.
sem dálítið mikið sko. Því að Boeing 737 í alls konar útfærslu og í framleiðslu held ég frá 1980 til dagsins í dag að búa að smíða 9400 svoleiðis vélar. Mjög algengt að svona 2-3000 stykki eru smíðuð af þessum farþegavélum sem við erum að horfa á hérna alla daga. Það þessi annað að á 3,5 ári, hugsaðu ykkur, eru smíðaðar 18.200 vélar. Það er verksmiða sem er, sko það er Ford verksmiða í Bandaríkjunum sem er við San Diego, það nú búið að rífa hana núna, en hún var bara byggð fyrir þetta og á klukkutíma fresti kom ný vél út úr verksmiðinni. Og það var aldrei slegið af kröfum gæði og það var ekki fyrir en bara svona síðustu 2000 vélarnar að þeir hætt að mála þær í felulitum. Það voru bara felulita, bara bert álið. Það annað að sko, þeir þurfti ekki á þess að halda. Síðustu 2000 vélarnar fóru aldrei í starf fyrir herinn. Hann fór bara beint í eyðumörkinn í Arizona og byðu þar og svo voru bara hakkaði niður í eitthvað annað. Það daldi aðeiglisvert sko með magnið sem að var framleitt, enda Bandaríkin alltaf að þessum tíma breyttust bara í hergagna verksmiði. Það eru sko Singer saumavéla framleiðandinn, smíðaði rifla alveg í gríðverk og þeir eru merktir bara Singer Sewing Machine Company. Og þið kannist kannski við það sko að þegar Eisenhower forseti þá var að aðal ágefni, það var að vinda ofan af þessum hergagna iðnaði því að það náttúrulega þurfti enginn á þess að halda, þurfti ekkert og það var það að finna eitthvað annan atvinnuveg sko eða eitthvað annað að gera fyrir fólkið. Þannig að þetta er svona einn angið. Þessi heimstyrjöld síðari, þetta svo ótrúlegu tími að öllu þessu leiti og öllu leiti í sjálfum sér sko. Ég las hérna æfisögu Þorsteins M. Jónssonar, hann var hérna stein í flugvaktar og hann, sem sagt, ég held að pabbans hafi verið bandinni breti þess vegna komst hann í breska flugherinn. Mammans. Mammans bresk, já. Og hérna, hann sótti mjög stíft eftir að komast til að fljúga Spitfire flugvélum. Og honum tókst það og hann var flugmaður á Spitfire og þeir voru staðsettir í Suður Englandi og höfðu það starfan að fylgja stóru sprengjuflugunum áleiðis en þeir höfðu ekki fluggetu nema náttúrulega bara sko hálfa leið þegar þeir voru að fara alveg inn yfir þannig að þá voru þeir að snúa við og þá byðu þýsku orrustuvélarnar bara náttúrulega hinir voru litlu hérna Spitfire-vélarnar voru farnar og þá réðust þeir á hérna á stóru sprengjuflugunum sem að náttúrulega sem sagt vörðust vel þeir voru með á þessari voru 10 vélbyssur 50 kaliber það svona byssukúla sem er svona 12-13 mm í þvermál og þeir voru með hérna sko 600-800 skot hver byssa í vélinni. Það náttúrulega þarf að búa þetta allt til svo var þessum bara freda út í loftið eins og þeir kannski séð í hérna en þessi hérna flugvél, það meira við hana, mér finnst hún dálítið skemmtileg, hún náttúrulega ekkert falleg. Og framleiðandinn, Consolidated, hann þekktastur fyrir að smíða Katalínu flugbátinn. Og þeir segja sko að þeir hafi verið með stóran fjögrahrefla sjóflugvél á tekniborðinu. Þegar það kemur sem sagt útbúið frá bandaríska hernum stóra fjögrahrefla sprengjuflugvél, landvél. Og þá bara breytti þeir sjóflugvélinni í hérna þessi er svona lögunin á henni en þetta er nú kannski svona bara saga sem að það annað sem mjög skemmtilegt þessa vél að hérna sprengju sem sagt lestin hún var opnuð þá voru rúllugardinur sem að drógu svona upp
og það hérna gerði verkum að það var miklu auðveldara hlaðana og hérna sem sagt það var svona einn og annað kostur við það sjálfsagt eitthvað en hérna hún var sem sagt ég ætla að sýna ykkur hérna mynd af þetta sem sagt B17 fljúgandi virki miklu frægari vél kannast allir við þessa þessi hefur verið í bíómyndum það var sjónvarpsþáttaröð hérna í Kannasjónvarpinu í mörg ár sem hét 12 o'clock high og þá var þessi vél í aðalhlutverki hin sást aldrei hérna Liberator-vélin en hún var þarna samt við sko aðeins til að klára hérna Liberator-vélina þetta má nú ekki taka alveg endalausan tíma ég ekki hálfnaður því ég fari bara þeir eru búin að fá leið á þessu og hérna og Já, eða það. Já, hún, þessi Liberator vél, hún í flamræðslu, sjá að hún, það bara byrjað, það sem sagt, sko, byrjað að smíðana 1939 og þegar hætt 1945. Það ekki þótt að hafa verið byggðar, sko, 18.000 vélar rúmlega, þá ekki til í heilu lagi nema 6 eða 8 vélar. Og það ekki nema ein í flughæfu ástandi. Og það óhemju kostnaður við að halda þessu gangandi því það þarf orðið að smíða allt í höndunum í þetta ef að það Jim Lux, sem ég nefndi á hann, hann þegar að við afhjúpuðum minnisvarðan hérna 2018 þá sett hann sig í samband við flugmanninn á þessari vél sem í flughæfu ástandi og spurði hann hvort hann ekki til að koma með hana hérna til Íslands, hann sagði, jú, ekki þetta mál. En hann nefndi, sko, eldsneytið á hann að kostaði nokkur 100.000. Og hérna, svo einhverja tryggingar og það var alveg afgreitt mál bara strax. Það var smá séns að hún færi, sko, til Frakklands þegar var verið að fagna eða minnast, sem sagt, hérna, 80 ár frá innrásinni í Normandí. Það var 80 ár, já, og en það varði ekki af því að hún fór færið þessi vél. Nú, hún gat náð mest 478 km hraða, þið vitið það að þoturnar okkar hérna að fljúga svona jafnaði með 800 km hraða. Dregnin tóm gat farið alveg upp í 6000 km. Og hún gat borið sem sagt eftir sko hvað hún átti að fara langt, 1200 upp í, eða 1,5 tonn upp í 3,5 tonn að sprengjefni. Nú, ef ekki að segja þetta bara gott flugvélarnar, þá það heima síðan stríðsminjar. Við bræðirnir, sem sagt, þetta spannst ekki af svona brennandi áhuga fyrir sögu stríðsárana eða flugsögu á stríðsárunum. Óli bróðir sem sagt, var flugvirki alla sinna ævi, vann hjá fyrst flugfélag Íslands og svo Æsland er alla tíð. Og hann hérna sem sagt, hafði haft það sem áhuga mál þarna upp úr aldamótum að hann heimsótti öll sel á Reykjanesi. Fann einhvern lista yfir það og hérna og heimsótti sel og bjóð til hans í skemmtilega skrá og hnýtt á öllum seljum hérna á Skaganum. Ég á þetta þarna ef þið viljið fá þetta. Það eins líka með hnýttin og staðsetningan á öllum þessum flugvélaflökum sem eru hérna á sæðinu. Að þá á ég það hérna líka og það ég geti fengið í svona GPS-skrá eða grá sem að geta tekið beint inn í GPS-tæki eða eigi svoleiðis. En upphafið að þessu það að Óli var sko eiginlega búinn að fara í öll selin og við höfum haft það svona sem hobbybræðnir að við skruppum stundum í Óleifi í svona læki og vötn upp á fjöllum og við vorum svona ekki til að afla ekki í stór veiðutúr heldur svona bara til að forvitnast hvað það væri fiskur hér og þar og svo bara eiga erindi svona í fjallgöngu og
Svo vorum við eiginlega búnir með það líka hérna svona á suðvesturhorninu sem að passaði að væri svona dagsferð og þá þurftum við að finna okkur eitthvað nýtt. Og þá kom Óli með þessu hugmynd, eigum við ekki að hérna labba í eitthvað þessum gömlu flugvélum sem eru hérna. Það nú eiginlega svona byrjun á þessu. Svo hérna Óli alveg bókaldari dauðans, eins og sagt hann skráir allt og hérna treysti ekki einu sinni GPS-tækinu sínu því að hafa með svona minnisbók og skrifaði hnýtin líka þar til að hafa þetta alveg á hreinu. En Óli greið, hann er bara sjúklingur orðinn og getur ekkert tekið þátt í þessu lengur. Og hérna, það svona tímamót með þessa heimasíðu hjá mér fyrir bræði því að það ekkert eins gaman að þessu þegar hann ekki með. Og 7. apríl 2024 þá rennur út samningurinn við fyrirtæk sem að hýsir heimasíðuna eins og það heitir. Það svona gagnaver einhvers staðar í heiminum. Ég held að sko, skrifstofunar eru allan í Hollandi en ég veit ekkert hvað þetta er geymt og skiptir engu máli. Að hann rennur út sem sagt og þá ég að hugsa að láta það bara renna út og þá lokast þessi síða. Nema sé einhver hér inni sem að vill taka við þessu. Og þetta náttúrulega eru bara upplýsingar sem að er ekki neitt höfundar, sko þetta er ekki skáldskapur okkar halvöð, þetta eru bara upplýsingar sem við erum búin að draga saman úr ýmsum áttum og eiga og engin á. Nema sem sagt lénið, nafnið stríðsminjar.is. Mér finnst það dálítið flott og það verður til sölu. En svo meðið láta það að ganga að ef það er einhver áhuga samur sem að gæti hugsa sér að taka við þessu. Sko það búið að sinna þessu svo rækilega en við erum svo heppnir að sko internetið er komið til sögunar þegar að við fáum þessa dellur. Og það breytti svo miklu sko. Það er að sita bara heima á kvöldin og vera garfa í þessu endalaust. En þeir sem eru svona sko, hvað maður segja, frumherjar í þessu, það má nefna þarna hann var mjög duglegur, skilt mér, Berti Möller, það ekki hann sem söngvara og lögreglumaður. Hann garfaði alveg helling í þessu. En hann skráði ekki tjá sér, hann bara með þetta allt í kollinum. Hann dó fyrir aldur fram. Ragnarsson var annar, forstjóri í Reykjavík fyrir einhverju bílaumbúði. Hann var svakalega áhugasamur. Hann aðstoðaði brest flugminjasafn að sækja flugvél og það nú alveg sér kapitali, það norska flugsveitin. Og hérna, og hann hjálpaði þeim að sækja flak af vél sem var í Þjórsá og það var farið með það til Englands held ég, en það er til sýnis á norsku eða sænsku safni. En þarna eru 160 skráð atvik, upphafi var þetta allt á ensku og svo þýddu við þetta allt saman og þetta eru sem er dálítið skemmtilegt að það eru svona 50-70 sem að skoða þetta á hverjum einasta degi þessa síðu. Ekki nú ekkert mikið sko miðað við vikufrétta síðuna til dæmis en allavega og þú getur hérna skráð síðuna hérna hjá Google og hérna keypt alls konar þjónustu hjá þeim og hérna þá hérna geta ég sagt þér sko bara hvaðan og næsti því hver er að skoða hana. Ég hugsa ég geti sagt að hver það er sko. Þetta er náttúrulega algjör njósnavél, þetta Google. Og hérna, en þú getur keft þessar upplýsingar aðeins bara hver, sem sagt, frá hvaða borg í Bandaríkjunum er verið að skoða þessa heimasíðu. Og svona þessina erum enn að nota þetta í hérna, og svo kaupir auglýsingu og þú vilt bara 50 að kalla í Massachusetts og þá getur þú bara fengið að komast inn á Facebook síðuna þeirra eða Facebookin þeirra en eftir önnur saga.
Býttu nú við, hvað næst? Það minnisvarðin. Það eru sambærilega heimasíður í nágrannar löndunum. Þetta? Já, já. Já, já. Ég með, á heimasíðinni er alveg listi af, það eru bara hverja sýslu liggur við í Englandi, það sem er svona áhuga hópur Og þeir eru í meiri vanda heldur en við, sko, við getum labbað inn út í móa og þetta er bara þarna, það er ekki eins og niður, það er alltaf mosavaxið. En þeir þurfa, sko, gróðurinn, það er svo rólegt, sko, hérna, gróður, að, hérna, að þetta er bara allt saman ofanjarðar, en í Englandi og í Evrópu þar verða þeir að vera með gröfur og grafa þetta upp úr gróðri og jarði til að finna þetta. En ef ekki að halda áfram. Sko, þetta byrjaði þannig að þessi Tim Lux sem er að garfa í þessu atviki, hann hérna sem sagt er að leita, hann hringir, hann sagðist að var hringt á eitthvað hótel í Grindavík og hafði samband við eitthvað dagblað og það kannast enginn við sem sagt Andrews og Hot Stuff. Og það er mjög, ja, við vissum náttúrulega að hann hét Andrews þessi sem hafði farist þarna í farafalli, en hún verður ekkert ágengt. Svili minn, ljósmynd áhuga maður, hann og er í einhverju svona hóp á Facebook eða einhverju og hann hérna, hann sem sagt, er að segja, já, við löbbuðum með hérna mági mínum, nei, svila mínum daginn og hann var að benda okkur á hvar hérna flugvélinn með Andrews hafði farist. Og hann skrifar þetta í bloggi sitt eða eitthvað svoleiðis. Og Google fann þetta og Jim Lux, hann sem sagt er að googla hérna Fardalsjall og Hot Stuff og eitthvað og finnir þetta. Skrifar Einar Páli bréf Og Einar segir, nei, ég veit ekkert þetta, hann Doddi, hérna, Svili minn, hann veit allt þetta og hérna sem hann alltaf getur rétt, heldur, sko, því að en hann hérna, þannig kynntist ég honum, þetta er 2010, 2011, þá hérna kemur hann í heimsókn og við förum með hann upp í fjall og hann hérna, og svo erum við svona að rölta heim og, sko, Í minningunni þá hef ég einhverstaðar reykist á grein eða einhverja umfjöllunum að það hafi verið hópur sem hafa ætlað að reisa minnisvarða þennan atburð. En var ekki dúr þessu. Og ég segi eitthvað svona vikarleng að það ætti að vera minnisvarði. Og hann stökk á þetta og hann hef ekkert gert annað síðan en að safna peningum og garfa í þessu máli. Þetta kostaði 12 miljónir eins og þetta er hérna og það sem er skemmtilegt við þetta er það að hérna hæsta framlagið voru $1,000. Hæsta einstaka framlagið voru $1,000 frá einhverju bílaumboði, einhver kunningjans og sama bílaumboð, hann hélt sko hérna golfmót í Texas og fólk þetta borga stórfé til að fá að taka þátt í golfmótinu en verðlaunin fyrir að fara á hölu heggi á einhverju brautinni hana var bíll frá þessu bílaumboði en það fór engin hölu í hoggi og eða hölu hann er að og hann er afhjúpaður við Grindavíkurveginn eins og kannski einhver mann 2018 og svo fluttum hann 2021 á hérna, við fórum bara á taugum, það var hérna, sko, það atvikandur reynda þannig að það er kall í Hafnarfirði sem heitir Sölvi Steinar Jónsson, verktaki, svona gröfu og núna er hann með garð hérna, alls konar steina og hleðslur og dótari. Hann hérna vann fyrir SLG og svona setið upp og svo bara fekk hann áhuga svo hefur hjálpað okkur helling og hann flutti þetta. En sko, hvað ætlaði að segja, já, Stein, hann Sölvi, hann sem sagt, sko, hérna flugvélin er úr ryðfríu stáli og það settist eitthvað á hann, sennilega eitthvað úr, sko, frá hitavitinni. Kannist við hérna
háspennumasturinn upp á Hellisheiði, þau eru öll brún. Það eitthvað úr sem sagt væntanlega reiknum. Og það var að setjast eitthvað svona á vélina og hann var búinn að þarna taka hana heim til sín í heimiskúr og var að þrífa hana. Og hún sko að vera að gera það með kranabíl sko því að hún 300 kíló eins og hún þarna. Og hún flugvélið módelið sem sagt var heim í skúr hjá Salva og þá fer landa rísa sko bæði sem sagt hérna við Þorbjörn hérna megin við hérna minnisvarðan og svo í Faradalsfjalli og þetta lék allt á reiðiskjálfi og við bara ákvaðum það ég og Sölvi bara við bara færum þetta og ég hafði samband við þau í Vogunum því að nýja staðsetningin í Vogunum og hérna þá kom í ljós að þetta óskipt land þetta tilheyrir hvernig það þetta heitir hérna Heiðarlönd Vogajarða og það akkurat fólki sem hefur verið að hérna gera athugasemdir við háspennulínuna sem á að liggja hana þannig að þegar ég frétti það að þá leist mér nú ekki á það held að þetta yrði nú kannski einhver barningur að fá þetta en það kom þá bara eru þeir með lögfræðskrifstofu þetta fólk í Reykjavík og það tók bara viku að fyrir hann að fá samþykki við því og að bær á 40% af þessu landi og þeir höfðu ekkert þetta að það að voru ein kvöð frá landeigundum og hún var svona ef að þetta land verður einhver tíman einhvers virði þá verður það að taka það þá byggingarland eða en þetta það nálægt Reykjanesbrautinni ég hef ekki trúið að verði nokkur tíman byggt þarna allavega þarf ég ekki að ágjöra því nú og svo bara hýfðum við þetta upp á flutningabíl og þetta vegur 25 tonn eins og þetta þarna plattinn og steinninn og hérna og við settum þetta á hana nýja stað hann mjög flottur ef þið labbið þarna upp í björtu veðri að þá blasir Reykjanesfjallgarðurinn allur við ykkur og við erum búin að útbúa þarna svona upplýsingaskilti þar sem að myndir af fjallgarðinum með svona helstu nöfnum og hérna og svo bent á, það eru þarna átta eða níu flugslið sem að þið svona getið séð og já, ef við ekki bara að segja þetta gott, það bara tíminn rúmlega það. Já, þetta er magnað. Þetta er magnað. Mér kom í hug þegar Andrews nefndur, munið ekki eftir Andrews Theater. Það er þessi sami, Andrews Theater. Og hérna, það stutt síðan, bara nokkur ár, þá var vígður flugvöllur í Bandaríkjunum sem heitir Andrews Field eftir þessu manni. Þannig að þetta er lifandi. En aðeins að loka með einmitt að langar að hnykkja á því að það hefur verið held ég svolítið tvíbent með Eisenhower og Andrews að hvernig þeirra samband og hvernig þeirra innra hafi verið háttað og ég meiri segi heyrði forsetan okkar skýra það nokkur leiti en sko núna bara fyrir östut síðan en staðreyndin mun vera svo að Andrews var sporgöngumaður Eisenhower en ekki öfugt. Þannig að hafa verið stundum tengt því að tengt því sko Eisenhower orðið forseti tengt þess á einhverju leiti en sko þegar að Eisenhower gerður að yfir hersuðingja alls herafla bandamanna þá stígur Andrews upp í hans sæti. En góði félagar ég vonið að hafa haft gaman þessu ég held að við erum bara inn að skapa svolítið notalega stundir og í seinni hluta nóvember þá munum við hugsanlega að reyna að taka flugið, er ekki okkur orðað að svolítið stóttir minn, við munum reyna að taka flugið. Takk fyrir.